balia bakori gasi bokani kuya kurwa ase ABC iyo magumerere bwe county ya Kisii musikado ya Ndori Saburi litukulia lero niko banyara ko bakobwatoka obokonyi gobwo gosibia gosibukurwania omochando bwe chinda ase chinsemo chia bouti ime yekenyorogia ekayaba ewodi ya Nyatieko ime yebunge ya Gitutu cha South ase bali banyara ko bakonyora obokonyi banyaka bakokera gitambo kirekyo na kumugania omugumerere bwose abisyo omugumerere bukogenda ne mirimo miya eyabeireke gokora amalieta ngoro gwiri Fred Majuki ande na igure buye singencho ogokonyo koiga tugase ne okonya abana nandi nugase ne okonya chintakana yesu no mubui ana singencho 2019 tuganetio tokonye kogenderere nona bataramanya ngango konyore netakere bamanyekane ngango konyu bare esa marieta onsipi bakina gosoroire totigera abo genderera lioko omongina samarieta nsara kwamboka ebali ni mukamuro minto kona komate tole bali ntiago tigabana chinda chikoli baba sibye na ate biro bisete yatonya omonene tigaba senie kimwa kolire kiya mwate ndagera mwatoira mariogo na twate birembi ya mono akia so stia yesa baseni samarieta ngo kunetha ni binyanya akina akira asanti usimuchi gonkonya abana chinda akina ni abaire nimbi ya mono akira ngukora ndo makibo kwa manyomba ngokora ni kiregentu nkore kiregentu pinyomba abana mbali guchinda